Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa amma husnut tafakkuri, adapun bagus tafakkur, wastiqamatuhu dan lurusnya tafakkur. Tafakkur itu memikirkan ciptaan Allah nih, tafakkur nih. Fafihi, maka pada bagus tafakkur, manafi'u katsiratun, manfaat yang banyak, wa fawaidu azimatun, dan faidah yang besar. Wa qad qala Allah Ta'ala, sungguh berfirman Allah, kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Seperti yang demikian itulah yubayyinu, menjelaskan, Allahu oleh Allah lakumul ayati, bagi kalian akan ayat-ayat, la'allakum tatafakkarun, mudah-mudahan kalian memikirkan, mentafakuri, memikirkan atau merenungkan. Fid dunya wal akhirah, pada dunia dan akhirat. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sesungguhnya pada yang demikian itu laayatin, sungguh tanda-tanda, liqaumin, bagi kaum, yatafakkarun, yang merenungkan. Jadi hanya orang-orang yang tafakkur yang bisa memahami ayat-ayat Allah. Jadi ayat-ayat Allah itu dibaca dan direnungi. Maka dengan kita tafakuri, kita akan mengetahui apa pelajaran daripada ayat itu, apa hikmah dibalik ayat-ayat itu. Para santri sekalian, ayat-ayat Allah itu terbagi dua. Ada ayat yang tersurat. Tersurat itu ya ada surahnya. Surah Al-Baqarah, surah Ali Imran. Nah, kita tadi sudah masuk pada surah An-Nisa. Dan selanjutnya itu dibaca dan dipahami. Tapi memahami itu nyaman aja bila kamu mengerti bahasa Arab, kamu sudah belajar nahwu Arab, mengerti artinya nang inihan itu bahasa Arab, kamu bisa kawam mengerti, memahami isi ayat Al-Quran yang tersurat nang itu. Ada juga ayat-ayat Allah yang tersirat. Nah, ada yang tersurat, ada yang tersirat. Nah, yang tersirat itu yang terkandung di dalam sesuatu kejadian. Ketika melihat pohon, itu ada tersirat tanda-tanda keberadaan Allah, tanda-tanda wujud Allah. Melihat pohon, berarti pohon ini ada, nang ma'ada akan tuh pasti maha ada orangnya. Nah, melihat pohon aja sebuting tersirat dalil wujudnya Allah. Ada mungkin ada pohon sorangan bila kada ada nama ulah, bila kada ada nama menciptakan. Nang menciptakan tuh pasti ada orangnya. Nang menciptakan pohon nang ini pasti orang terdahulu pada si pohon. Nah,
Nang maulah pohon ni pasti orangnya maha kudrat, maha kuasa. Buktinya sidin kau maulah pohon. Nang maulah pohon ni pasti orangnya maha bakahandak. Caka sidin kada bakahandak kada ada pohon itu. Nang maulah pohon ni pasti orangnya maha hidup. Amun sidin mati kayak pak. Melihat sebuting pohon aja, nang tersirat dalam pohon itu ayat-ayat tanda-tanda kemahaadaan Allah. Itu tersirat dan melihat nang apapun bagi orang nang hatinya kadadata hijab, kadadata dinding itu semuaan nang di alam semesta ini menunjukkan kepada Allah, mengingatakan lawan Allah. Bagi orang nang mata hatinya terbuka. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, qul inzuru, katakan hai kekasihku Muhammad, unzuru, pandanglah oleh kalian, lihati oleh kalian, madza fis samawati wal ard, apa gerangan yang ada di langit dan di bumi. Napa nang ada di langit bumi, melihatlah. Nah ada di langit di bumi apa ada? Tanda-tanda keberadaan Allah, tanda-tanda kemahakuasaan Allah. Itu semua yang di alam, di bumi, di langit, semuaan menunjukkan Allah tuh maha ada. Namun Allah kadada bumi langit, kadada alam semesta. Nah itu tafakur nang langsung mengatakan ke Tuhan. Nah itu nang orang nang mata hati, mata batinnya terbuka. Ujar orang tuh indra keenamnya terbuka. Indra panca indra, indra nang 5 nih. Itu nang di perdapatinya itu makhluk. Panca indra atau indra nang 5 nih itu ka makhluk. Tapi kalau indra ke-6 itu ka Tuhan. Jadi terbuka indra ke-6 aja, bukan melihat jin, bukan melihat hantu lain. Orang-orang yang melihat jin itu, melihat hantu itu tuh bisa melihat karena ada kegempiran, entah inya bersahabat lawan jin atau inya pernah dirasuki oleh bubuhan jin. Bila orang toh pernah dirasuki jin, kemudian nang tak melihat inya, artinya amalakan daurul a'la itu binting. Jadi bila rutin istiqamah mengamalkan hizib daurul a'la itu nang kita baca sebelum belajaran sabun malam tuh, itu bila ada jin nang beparak tebakarnya jujuran dua ninya beparak, dua ini lagi apa lagi nak masuk ke awak. Ada orang mengirim perang maya lawan ikam, hendak memati ikam misalnya. Orang tuh benci lawan ikam, sarik lawan ikam, mau pahakan ke dayak sana. Sekira ikam di parang maya, sekira pacul pakakas ikam misalnya, tabulik ke orang itu. Ada nih tuh parang maya nang sekira paculnya hatan aja, hatan makan di parang maya orang sit sakanya pakak seorang tak kepiring siuk mati. Nah, jadi bila ada nang orang hendak berniat jahat, berniat nang kada baik ka seorang, bila ikam mengamalkan hizib daurul a'la tu tabuli ka orang itu. Bubuhan jin hendak beparak, hendak merasuk lawan ikam mengamalkan hizib daurul a'la tuh tebakarnya juga menggampang. Itu karang Ibnu Arabi
Ibnu Arabi itu sidin berdapat lawan seluruh nabi karamat sidin tuh di alam malakut situ sidin. Jadi berdapat seluruh nabi nang 124.000 nabi tuh sidin suah berdapat nabi nabi itu kan 124.000 113 diangkat jadi rasul, 313 nang diangkat jadi rasul, cuman nang wajib dikenali 25 orang karena ada dalam Al-Quran. Nah, Ibnu Arabi pernah berdapat nang 124.000 nabi-nabi mulai Nabi Adam, Nabi Syith, Nabi Nuh, nah sampai Rasulullah SAW. Tibat Ibnu Arabi ini itu anak-anak apa sidin nang kayak itu karena sidin mengamalkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehebat Ibnu Arabi nang kayak itu aja, aku jisin diberi Allah makam kehambaan seperti kehambaannya Nabi Muhammad. Kan Nabi Muhammad itu kan diakui Tuhan sebagai hamba, bujur hamba Allah tuh. Allah saurana mengakui Nabi kita itu sebagai hamba. Ada kayak kita bang, kita ini mengaku aja hamba Allah, tapi kenyataannya kita hamba daripada harta. Cinta harta tuh beri kita hamba harta. Cinta lawan dunia berarti kita hamba lawan dunia. Kalau Nabi kita bujur sebagai hamba Allah dan Allah mengakui. Di hati Nabi itu ada cinta lain pada Allah Ta'ala aja. Nah Ibnu Arabi jisidin aku diberi Allah makam kehambaan seperti makam kehambaannya Rasulullah. Seberapa besar? Sebesar bulu nang ada, sebesar selembar bulu nang ada di awak. Itu aja. Nah, ini bulu-bulu nah. Jadi selembar bulu nang ada di awak baginda Nabi itu. Aku diberi Tuhan makam kehambaan seperti makam kehambaan Nabi Muhammad sebesar selembar bulu aja. Selembar bulu ada di seluruh awak toh. Itulah makam Nabi Muhammad. Ibnu Arabi cuma diberi makam itu kan hebat benar sudah. Selembar bulu di awak aja, tapi luar biasa hebatnya sudah. Kau masuk ke alam malakut, kau mau kemana-mana orang hebat. Ruyanin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ujar Nabi, tafakkur sa'atin, fakkur sesaat, khairun min ibadati sittina sanatan, daripada ibadah 60 tahun. Tafakkur, nah tafakkur sa'atin, tafakkur sesaat nang kita ingat Allah. Kayak tadi kita maitihi pohon ingat Allah. Kalau pohon ini ada itu menunjukkan ada nang tukang ulah, nang mau ulah tuh pasti ada orangnya Allah Ta'ala. Nang mau ulah pohon ini pasti terdahulu pada nang si pohonnya. Nang mau ulah nang ini pasti orangnya maha kuasa, maha bakahandak, maha hidup. Sehingga tafakkur itu membuahkan keimanan yang semakin mantap, keyakinan yang semakin kuat. Nah itu tafakkur semacam itu khairun, terlebih baik min ibadati sittina sanatan, daripada ibadah 60 tahun. Wa qala Aliyun karramallahu wajhah, berkata Imam Ali, la ibadata kat tafakkuri, tidak ada ibadah seperti tafakkur. Ibadah tapi kada ada tafakkurnya, sembahyang tapi kada ada ingatnya lawan Allah. Apa nih tak? Wal fikru ala anwa'in katsiratin, bermula fikir itu atas bagai-bagai nang banyak. Wa asyrafu anwa'ihi, paling mulia bagai tafakkur,
bagai itu macam-macam artinya. Atas macam-macam nang banyak. Paling mulia macam-macamnya, wa afdaluha paling afdal macam-macam tafakkur, at-tafakkuru fi af'alillahi wa ayatihi, mentafakuri fi af'alillah pada perbuatan Allah, wa ayatihi dan ayat-ayat Allah. Ya, semacam melihat pohon, melihat langit, melihat apapun itu perbuatan Allah beritaan toh. Wa ajaibi masnu'atihi dan keajaiban masnu'atihi gawian Allah, fi ardhihi pada buminya, wa samawatihi dan langitnya Allah. Wa min ahsani wa man ahsana barang siapa membaguskan at-tafakkura akan tafakkur, fi dzalika pada yang demikian itu, maitihi gawian Allah yang ada di langit di bumi, asmara membuahkan itu tafakkur, lahu bagi itu orang, ziyadatal ma'rifati billahi bertambah ma'rifat dengan Allah. Wahia itu ma'rifat al-iksirul akbaru, iksir yang paling besar. Iksir itu apa? Iksir itu semacam tumbuh-tumbuhan nang bila kita beisi nang itu nang apa aja nang kita sentuhakan lawan nang itu lawan daun iksir toh, sebatang kayu jadi emas, sebungkah batu jadi emas. Padahal ini sebatang kayu sentuhakan non iksir tuh jadi sebatang emas. Ini sebungkah batu sentuhakan iksir tuh jadi sebungkah emas. Itu iksir. Artinya iksir suatu yang bisa barang kada berharga harga, barang nang kada bernilai menjadi bernilai. Nah itu iksir. Kan ya kayak kayu kada diharga, apalagi kayu japuk mana harganya. Jadi sebenar-benar iksir, sabujur-bujur iksir, sebesar-besar iksir ma'rifat. Bila ikam ma'rifat lawan Tuhan, ikamnya nang jadi iksir. Kayak Sunan Bunang waktu itu dicegat oleh Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga belum lagi jadi sunan, masih nang artinya masih nang Raden Said saja ngaran, masih belum Sunan Kalijaga gelar lagi, masih belum jadi sunan. Nah, jadi Sunan Kalijaga ini mencegat Sunan Bunang hendak mengambil apa-apa yang ada pada Sunan Bunang. Karena Sunan Kalijaga ini sidin sempat nang jadi perampok apa, mengambil harta orang-orang sagan dibagiakan ke masyarakat nang miskin, masyarakat nang fakir. Nah, waktu itu Sunan Kalijaga milik Sunan Bunang. Palihatan Sunan Kalijaga tongkat Sunan Bunang tuh emas, jadi anak mengambil di tongkat Sunan Bunang. Jadi jadi Sunan Bunang kan dosa mengambil tongkatku apa tuh, jadi tunjuk sidin aja nah pohon aren, pohon aren tunjuk sidin batangnya aja jadi emas, nang pohon arennya itu emas bertaan, daun-daunnya jadi emas. Ayo orang wali ditunjuk sidin jadi emas. Siup sudah nggak dijaga melihat. Lalu penggalakan Sunan Bunang begitu sadar sasahai oleh Sunan Kalijaga. Tohok Sunan Kalijaga mengalor ajian serat jiwa macam-macam, saya kira laju buka Sunan Bunang berjalan aja mengerjakan ajian macam-macam, saya kira menyasar tatap kada mau berparah-parah. Akhirnya menyarah Sunan Kalijaga. Nah, lalu Sunan Bunang berparak napa ulun je Sunan Kalijaga anak jadi murid pian.
anak jadi murid pian. Jadi dia Sunan Bonang bila hendak jadi muridku ikam tajak Sunan Bonang tongkat set tajak Sunan Bonang. Nah, jadi artinya ikam tunggui tongkat kunang ini sampai kena aku datang lawan ikam. Nah itu orang dasar tunggu siden. Lalu Sunan Kalijaga minta diguringakan. Saya kira bilang berapa tahun gak guring. Saya kira kewajiban sembahyang gugur waktu guring itu kan. Dan saya diguringakan Tuhan berapa tahun tuh guring siden. Nah sampai belumut sampai nang artinya sampai nang banyu pasang banyu naik nang tertimbunan no belumut sawat. Nah itu maasinya lawan peguruan, berkat maasi lawan guru. Begitu seorang hendak berguru kasine napa peraturan guru nitu digawi, jangan peraturan seorang nang digawi. Dan ketika Sunan Kalijaga hendak mengaji ke Sunan Bonang, jadi Sunan Bonang ikam nah tunggu tungkatku jangan dipisahi. Nah apa berhasil jadi wali. Nah. Wa min anwa'ihi, dan sebahagian daripada macamnya tafakkur, at-tafakkuru fima lillahi, fima pada sesuatu, lillahi bagi Allah, alaika atas engkau, minan ni'ami daripada nikmat-nikmat, wal alai pemberian-pemberian atau anugerah-anugerah, ad-diniyati nisbah agama, wad dunyawiyati dan nisbah dunia. Ikan itu pikirakan itu nikmat, kamu mentafakuri nikmat Allah baik agama baik dunia. Ikan pernah ikan berpikir sayangnya Allah lawan kita nih. Kita nih diberi Allah iman, diberi Allah Ta'ala Islam. Soalnya berpikir nang kayak itu tuh. Coba lihat di orang-orang kafir tuh. Sama aja lawan kita manusia. Sama aja lawan kita besi abah mama. Cuma mereka nih tuh nah nangaran kada dihendaki Allah agama Islam. Terlahirlah inya di lingkungan kuitan nang agamanya Kristen, agama Kristen ninya. Lahirlah inya di lingkungan keluarga agama Buddha Hindu, agama Buddha Hindunya. Itu nang mahandak itu siapa nih tuh? Seandainya kita dilahirkan Tuhan, seandainya kita dikehendaki Tuhan lahir di lingkungan abah mama nang agama Kristen, kita wahidnya agama apa? Hah? Agama apa? Agama Kristen enggak ada. Seandainya abah mama nih kada Islam, kita empat. Dan orang-orang nang mu'allab nang Allah memberi hidayah kebubuhannya tuh berat buhannya mendapatkan hidayah sehingga memeluk Islam ini berat. Ada nang dimusuhi nyatai, mama abahnya memusuhi lawan inya, harta warisan kada dapat. Pokoknya jenang kuitan ikam bila masuk Islam ikam ampih jadi anak kami, ikam kada dapat lagi harta warisan kami, seluruh fasilitas kami ambili. Coba ikam baca sejarah orang-orang yang mu'allab sampai hendak mati dibunuh oleh kuitan, sampai hendak mati dan artinya di anak kuitannya nang anak membunuh, kuitannya anak memati lawan inya. Kita adalah tetamu yang kayak itu. Mun seandainya kita di posisi orang-orang nang mu'allab nang masuk Islam itu tuh kayak itu juga kah kita
hakun malapas dunia untuk akhirat, hakun malapas kesenangan dunia untuk agama. Karena dilihat Allah Ta'ala kita ini kada mampu nang kaya itu, Allah sayang lawan kita, maka diberilah kita ini agama langsung begitu lahir kita Islam sudah. Nah soalnya yang berpikir nih toh, sayangnya Allah lawan aku, sayangnya Allah lawan aku, buktinya aku diberi agama Islam. Wa dunyawiyati, dan dunianya, ayo dipikirkan nyamannya kita nang ini segi dunianya napa hendak walaupun lewat kuitan kan, atau Allah Ta'ala juga nang menggerakkan hati kuitan ikam tuh hakun menulusakan kehendak ikam. Allah Ta'ala juga nang menggerakkan hati kuitan ikam tuh hakun menuruti keinginan ikam. Nang memudahkan kuitan ikam tuh rezeki siapa? Allah. Coba pikirkan itu. Wa husnut tafakkuri, bermula bagus tafakkur, fidzalik, pada yang demikian itu, yuthmiru, membuahkan, ziyadatal hubbi lillah, bertambah cinta bagi Allah, wa yahutsu, dan mendorong itu tafakkur, ala syukri, atas bersyukur, lillah, bagi Allah. Nah itu di sini kita wa min anwaihi wallahu a'lam. Al-Fatihah.